Kita press dulu biar ininya terpisah dalam tempat. Kita putar. Kita press dulu. Jadi dia tepi sini sudah terbuka gitu loh, nggak nyangkut-nyangkutan. Bagus lagi nanti dikasih pelumas. Nah, karena ini ban sudah dibuka, seharusnya kalau umum pengerjaan yang sana di press juga nanti caranya. Ini intinya sampai empat pisah. Lalu yang sana juga sama, caranya kurang lebih seperti itu. Kita sekarang lanjut ke penyongkelan aja. Penyongkelannya tekan tergini. Ini dorong ke kanan. Ini diperhatikan ya, sampai ngelewatin si bitnya. Kalau kurang gimana setelah sendiri kayak gini. Sampai lolos. Lolosnya kurang lebih nah dikit. Lalu kita keluarkan. Lanjut kita bantu dengan tongkelan. Kita tongkel, lanjut kita putar ke sana. Seperti ini. Nah, terbuka. Masuk kan? Tongkel ke mana? Nah, seperti ini. Nah, lalu keluarkan ini. Ini terbebas ya. Nah, ini baru dipindah ke samping. Lanjut kita dorong ya bitanya ya. Intinya sih kita dorong bitnya ini ngelewatin si velg yang depan. Nah, kurang lebih seperti ini tadi. Kita lewatin dulu. Baru kita putar. Ini sambil ditahan. Ya, nggak kena muka, nggak apa-apa. Bagaimana cara pemasangan? Pasang pakai alat ini, sapitannya posisinya seperti ini. Ini. Nah, ini dibuka dulu nggak apa-apa, biar agak lebar. Agak luas. Ini putar ke bawah dulu biar enak, terus diturun ke bawah. Ini baru naikin kok slide ini. Langsung nah, intinya depan masuk kurang lebih begini. Naik dikit. Kita putar coba. Naik lagi. Kurang lebih gini ya. Yang penting udah nyangkut. Baru nanti kita
kita bantu dorong pakai yang piringan. Ini pastiin lock. Ini berarti tinggal naikin dikit, ini puterin dikit lagi, mendekati, press. Kanan tuh ya. Nah, Nah, ini naik dikit tuh. Udah. Ah, ini Oh. press. Dah, press. nah, ini lanjut diputar. Nah, kayak gini ya. Balik lu. Ya, balik aja. Ya, turun dikit tuh ininya. Turun dikit, turun ke bawah. Ah. Sambil putar. Balik. Lagi. Oke, kurang lebih seperti itu. See you next time. Cuaca.